center. Kumbure benshi bari batumenyereye turi mu Kabondo, ariko akanako tugasurinye nuko bivanye n'ukumwami ariko aratwagura cyane, kandi ariko atuyoboza inkoni yayo y'urukundo. Rero ubu twimukiye mu kibanza ciza cyane kiri muri quartier Nef, niho rero bizobera ahahoze hari sare vyizigiro center. Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yibera mu mashimo y'abana bayo. Donc ni vyiza ko twamana igihe cyo guhimbaza no gutazira. So nico twebwe twakoze nk'iri shengero, tutabikoze ngo ni ko mu kutambukira mu gihugu c'isezerano, ntihakoze amabombe, ntihakoze ubuhinga bw'isi bugezweho no munsi. Imana yabaye instruction ati tonda umurongo, shiraho abaririmbyi imbere, mutazira, mwihakamo, ibihome Bibiliya imbwira ngo birabomoka atawubikozeko. Bivuga iki? Ubu data gikora aracakora n'ubu ibihome vyosiduka utabanje kumara mu majene menshi, ariko kuko wemeye kumvira icyo ry'umwami. Burya twicaye ngaha nkaho umengo ni organisation turiko turakora, ariko Imana ikoresha abantu. Yaganawe TV. Shalom shalom, ndabaramukije bantu mwese mudukwigana kuri televiziyo yacu, televiziyo yanyu Yaganawe TV. Ndabaha ikaze n'ikaribu mu biganiro by'amami haca ibiganiro bigiye bitandukanye ku buryo butandukanye. Turashima ugudushigikira kwanyu, kwama mugira sabone, kwama muduha amakomanteri agenda atwereka ico twohindura canke ico twokora. Ivyo ni interano nini cyane mama mudukorera. Hama mwamaze kwibona nkuko kuri televiziyo zacu twama dufise abatumire batandukanye. Izina jewe mwamaze kumva ijwi ni ryarindi nyene arendi kumana cangwe Alan. Hama ndi kumwe n'abatumire beza cyane, abatumire babiri aho tugiye kumana kanya tuganira twongera tuvuga kwivuga butumwa cyane nkuko twama tubibaha impande zose. Reka mbanze ndabahe ikaze ni karebu nonge ndabaramukije. Turabaramukije amahoro y'Imana, mwami Yesu abahezagira. Ego mwoshora kwidondora ko badukurikirana. Jewe nitwa Nizigimana Andre, ndumwe mu bungere wo mwishengero Amazing Miracle Church. Ego Amazing Miracle Church. Reka twakire nundi nawe atwidondore. Murakoze cyane, nanje ndabaramukije Alan. Woshobora kwidondora abariko baradukurikirana? Ego murakoze, akazina nitwa niyo mungere Jean Claude, nkaba ndumwe mu bakristo bishengero rya Amazing Miracles Church, nkaba ndongoye kino gikorwa. Murakoze. Bakunzi ba Yaganawe TV mamaze kubona yuko kandi mamaze kumva ko dufise abatumire bamwe bari mu barongozi ba Amazing Miracle Church. Reka tubanze tubahe ikaze, babanze badusengere, basengere nibigiye kuvuga ngaha n'igikorwa tugiye gukorana. Akanya nakanyu. Murakoze, reka nsabe duce bugufi dusenge. Turagushimiye uhoraho Mana yacu, tugushimiye wewe mucunguzi wacu Yesu Kristo, ko ari wewe wavyemeye ko tubaho duhumeka umwuka w'abazima. Uwo n'umutahe udasanzwe atamuntu awugura, ariko utuhabwa n'ubuntu bwawe gusa. Wavyemeye, none turi muri kino kibanza n'abakozi bawe, abamenyesha makuru, abatumire, abariko baradukurikirana. Turaciye bugufi imbere yawe kuko ni ubereye gushimwa. None tugiye kuganira n'abazodukurikirana biciye muri ubu buhinga bwa none, kugira ngo mwami Imana batahura ivyo tuvuga, kandi natwe ivyo tuvuga nyene ntidukwiye kuvuga ivyo twigeneye. Turagomba ko ubwenge turi bukoreshe, ivyumviro turi butange bikomoka kuri wewe mwami. Turase kuzana ama experience yacu, turase kuzana ivyumviro bisanzwe vy'umwana w'umuntu, ariko turashaka ngo muri uwo mwanya mwami abari we uvuga unyuze muri twebwe. Reka ijwi ryawe risoke riciye muri twebwe rishikira abo washatse kubwira. Turazi ko abo tubwira bose si bose barabwa n'iyi message, ariko hari abantu muri aba bazoyibona, batumiwe nawe, batumiwe muri iki gikorwa tugiye kuyagako. None mwami, reka buri muntu wese ubuntu bwawe bumusange, imbabazi zawe zimusange, twese aho turi hano ubwiza bwawe budutwikire. Uzobukoze ni kuba Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Turabaye ikaze ni karibu mwumve mwisanze kuri televiziyo Yaganawe. Ni televiziyo iha umwanya abantu benshi cyane nivuga butumwa. Nkuko bakunzi bacu bamaze kuvyumva, turi kumwe n'abasanzwe, turi kumwe n'umwe mu barongozi ba Eglise Miracle Church, Amazing Miracle Church, hamwe n'umukristo asanzwe arongoye nawe nyene igikorwa turiko uno munsi.
ati rero uno munsi nyezina twaje gukora iki si mbere mwumvise Amazing Miracle Church kuri televiziyo yacu ya Ganawe TV ubutaha twarakozanye nabo naho ataraba ariko mwama bizi ko objectif nyene ari kuvuga ubutumwa none uno munsi mudufitiye iki canke agakemanyi kuno munsi nakahe murakoze turi hano muri kino kibanza kugira ngo twamamaze tubwira abantu ko igikorwa bamenyereye sijya mbere bacumvise ni igikorwa cyo guhimbaza no gutazira cama kigaruka buri gihe citwa Amazing Worship. Ico gikorwa ni gikorwa Imana yashize ku mutima w'abarongozi w'iri shengero kugira ngo begeranye batumira abantu bafatanye n'abantu bose bataho ibanga guhimbaza no gutazira kugira ngo dushimire umwami kuvyiza yadukoreye ivyo ariko aradukorera nivyo twizera nivyo azodukorera muri kazoza niyo mpamvu mubona twicaye hano ngo tubatumire ico gikorwa mwamaze kumva yuko turi muri Amazing ni Amazing Worship ni ihimbaza igikorwa cyo guhimbaza Imana naco nyene kiri mu bikorwa vyivuga butumwa no guhimbaza naho nyene nivuga butumwa guhimbaza harimo amasengesho guhimbaza harimo nyene no gushima none mudutegurira iyo Amazing Worship yorganije gute bizoba ryari cyangwa mubitegura gute murakoze cyane kutubaza ico kibazo kandi ni naco catuzanye hano kuri no televiziyo yanyu icambere twagomba kubwira abarundi n'abarundi kazi bari ko baratwumviriza imbere yuko tubabwira kino gikorwa twagomba kubabwira yuko uyu mutima wo guhimbaza dutahure yuko umuntu wese yavutse ubwa kabiri atahure yuko guhimbaza twumve yuko ubwa mbere atari twebwe tubikeneye Imana yo nyene ubwayo niyo ibikeneye rero nayo mpamvu guyihimbaza ni itegeko rero kino gikorwa kizoba itarike 25 za kuno kwezi kwa kane nyene mu ishengero rya Amazing Miracle Church aho risanzwe rikorera muri quartier Nef ahahoze hari salle Vyizigiro Center kumbure benshi bari batumenyereye turi mu Kabondo ariko akanako tugasurinye nuko bivanye n'ukumwami ariko aratwagura cyane kandi ariko tuyoboza inkoni yayo y'urukundo rero ubu twimukiye mu kibanza ciza cyane kiri muri quartier Nef niho rero bizobera ahahoze hari salle Vyizigiro Center kujya mutakura nibaza ko benshi bahazi imbere ya ka militaire Ngagara ikambi ya kamiliteri Ngagara turaza gufata akanya duhero kesheni abari ko badukurikirana bumve yuko twamaze kuva mu Kabondo ubu turi muri quartier Nef mu Ngagara turacere ko turavugana cyane kuri Amazing Worship igikorwa kigiye gukorwa itariki 25 z'ukwezi kwa kane kubera iki mwahisemwe gukora ico gikorwa ijambo ry'urufatiro ry'uwo munsi azoba ririhe objectif mufise nayo azoba ririhe murakoze cyane twagomba mutwemerere banyakubahwa abanyemesha makuru tubanze twibutse iki gikorwa cyo guhimbaza no gutazira ko gifatanye n'ubuzima bwa Kristo nta mu Kristo abihagazemo neza reka nkoresha ayo majambo atazi iribanga ryo guhimbaza umusaruro wacu no gutazira umusaruro bitanga no kuvuga iki si gikorwa c'ishengero si gikorwa c'idini ni gikorwa Imana ubwacu ibwayo yategetse ko kiri bube mu majambo menshi twovuga ari muri Bibiliya afatanye n'iki gikorwa reka uno munsi dukoreshe iri jambo riri muri Zaburi y'icenda Zaburi ya 9 dukoreshe 20 gusa haravuga ngo ndashimisha uhoraho umutima wanje wose nderekana ibikorwa vyawe vyose bitangaza ndakunezererwa nkiginagura ndaririmba ishimwe ry'izina ryawe wewe usumba vyose haleluya aha uyu mwanditsi wa Zaburi arafasha ibikorwa Imana yamukoreye arabura ico yokora agashimwe yoha Imana agasanga igishora kwesprima umunezero afise ku Mana gusa nugutazira iyo Mana yamugiriye neza yamutabaye yamugwaniriye yamukijije akayibishira mu majambo agatanga ishimwe akoresheje iminwa yiwe hepfo avuga ngo ndiginagura en fait abantu babifashe nk'umugenzo w'idini bafata ngo guhitazira ngo ni indirimbo ngo zigenda bukebuke hanyuma ngo guhimba
guhimbaza ngo ni indirimbo zigenda cyane, ariko siko kuri. Gutazira ni umwami wawe, uri kuramuganiriza, uri kuramubwira icyari kuri wewe. Dawidi avuga ngo ya, uwundi ayita Jehova Jire, uwundi bivanye n'umutima wewe urokonesa ivy'Imana yagukoreye. So ndiko ndakubwira iki, ndiko ndakubwira ko iki gikorwa si twebwe, ni Imana yakidushize ku mutima kugira ngo abantu baronka akaryo ko kuza kwexprima iminezero, urukundo bafitiye umwami, akaza agafatanya n'abandi, hanyuma akabwira iyo Mana yiwe ati data ndagukunda, uwundi akabwira ati ndaguhimbaza, ndagutinya, kubera ko afise ishimwe rinini. Aha Dawidi avuga ngo ndagushimisha umutima wanje kuko umutima wanje wuzuye ishimwe. So aha muri iki gihugu kw'isi nzima hari abantu bafise ibikorwa vyinshi Imana yabakoreye, donc bahejeje kubikorerwa. Ikibazo dufise murankundira, dufise imyanya minini yo gusenga dusaba Imana, ariko ntidufise umwanya munini wo gushima Imana ku vyadukoreye. Naka karyo rero dutanga ngo buri muntu wese aherereye mu micungararo y'Igisagara ca Bujumbura, hano mu gisagara canke n'ubundi yofata ingenda akamanuka akaza gufatanya natwe, n'umwanya mwiza wo gusabana n'Imana. Aha novuga vyinshi kuri iki gikorwa kuko kiragutse. Gutazira nakanya ushobora kugurura n'ijuru, imiryango y'ijuru ikuguruka kubera ko umutima wawe usutse ku Mana yawe. Ico gihimana, ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana yibera mu mashimwe y'abana bayo. Donc ni vyiza ko twamana igihe cyo guhimbaza no gutazira. So nico twebwe twakoze nk'iri shengero, tutabikoze ngo ni bikorwa kimwe c'ishengero, oya, tubikoze ngo nakaryo keza ko gusabana n'Imana, nakaryo keza ko kurokonesa ibikorwa Imana yakoze, nakaryo keza aho umutima w'umuntu ufatana n'umutima w'Imana, ubwo nibidasanzwe bigakoreka. Ndakunda iyi verse ivuga ngo nkiginagura ndirimba ishimwe nderekana ibikorwa vyawe vyose bitangaje. Mwumvise izina tuvyita amazing worship, gutazira gutangaje. Tuba ariko twibuka ibikorwa nk'uko yavyanditse umwanditsi, ibikorwa vy'Imana bitangaje yadukoreye, natwe tukayiromercia mu kuyihimbaza mu buryo butangaje. So ndatumirira umuntu wese aza kumva iki kiganiro ko atagomba gucikwa n'aka karyo ko kwegera Imana biciye mu gutazira. Dufise uburorero bwinshi bw'abantu bataziriye, ijoro nyene rikaca ntigifate, rikaca ryuguruka imiryango ubwo nyene. Bo gusenga birashaka kuba ibintu bigumye, ariko gutazira iyo wirekuye ni uburyo bwo gusenga neza cyane. Yesu abahezagire. Murakoze cyane. Abakunzi bayaga nawe TV, mwamaze kumva objectif, mwamaze yumva ko gutazira canke amashimwe si mugenzo w'idini, si umugenzo wazanywe n'abanyedini, ni umugenzo wahozeho, kuko ni jambo ry'Imana tuvuga ngo Dawidi ubwiwe yaratamvye, atambira uhoraho ku buryo n'umwenda ukoroka. Murumva yuko bariko rabatumira, naje nonga ndabatumira, kandi najewe sinzohara, nzoba ndahari itariki 25 z'ukwezi kwa kane. Mwoshobora kumenyesha abantu bizotangura sangahe, bizoba vyorganije gute, amasaha bizoberako? Murakoze cyane Alani. Ariko nkundire nanje mbanze shimangire umutima wo guhimbaza uyu mukozi w'Imana hejeje gusigura. Nanje nifashishe ijambo riri muri Jean 4:23, Yohana 4 ku murongo wa 23, haravuga ngo, naho ntokurirwa ndasoma ngo, ariko igihe kiza kandi kirashitse ngo niho abasenga bukuri bazosengera data mu mpwemu no mukuri. Bavuze ngo abasenga bukuri, ni nkaho bavuze ati mu yandi majambo, abahimbaza bukuri bazohimbaza data mu mpwemu no mukuri. Rero wabajije ikibazo ati mbega guhimbaza bisigura iki? Inyishu nuko ubwa mbere nuko nkuko nabivuze data arabikeneye. Rero amashimwe ni kintu ubwa mbere data akeneye gusumba uko twebwe tubikeneye. Ayo hararaba muri iri jambo baravuze ngo abahimbaza data mu mpwemu no mukuri. Mbega guhimbaza mu mpwemu no mukuri bisigura iki? No gira ico ndakivuze ko, ariko nahantu umuntu wese azoba yashoboye gushika muri kino kibanza akwiye kuzanana umutima yuko amashimwe tuzoba turiko turatanga n'ahantu tuzoba turiko kwa mashimwe asunitswe na mpwemu w'Imana.
mu yandi majambo amajambo asunitswe avuye ibwina mu mpemu zacu. Nicyo kintu novuga yuko umutima wo guhimbaza uzofatiye ko. Rero nagomba kugira ko mbwira umuntu wese by'ukuri iyo bari karatwumviriza hari ku mpande zine za kino gihugu by'ukuri ntabifata ibisanzwe. Kumbure hariho aboshobora kwifata nk'ukumengo ni ibintu bisanzwe, ariko vy'ukuri ishengero ryacu ryitwa Amazing Miracles Church. Ni ishengero ryizera ibitangaza bitangaje. Muri uko guhimbaza nyene hazoba harimwo vy'ukuri twiteze ibidasanzwe nyene, niko kwizera kwacu kandi ni navyo tugenderamwo. Kuko ivyo tuvuga ntituvuga imigani, tuvuga ivyo tubayeho, tuvuga ivyo tugenderamo. Rero mu gihe tuzo turiko turahimbaza turizera ko vy'ukuri abantu baboshwe n'imwemu kanaka hazobaho kubohoka, hazobaho kujya Paulo na Sila vyabagendeye igihe bari mwibohero, bari ahantu vy'ukuri batabona uko biri bugende, ariko Bibiliya iravuga yuko vy'ukuri bari ahantu bugaranywe batabona ati mbega ahantu tuzohavanwa niki. Mugabe biravuga yuko muri bo haci hadudubiza amashimwe, mu yandi majambo hadudubiza indirimbo, batangura guhimbaza bakiriko barahimbaza, bivuga ikantu gakomeye yuko imigozi yari ibaboshe ikitangura gucikagurika. Bisigura ngo ivyo ico gitangaza cabaye kuri bo nico n'uyu munsi muri no sezerano rishasha twizera, nivyo twizera yuko vy'ukuri bizoba muri uku guhimbaza nyene. Iyi tarike turiko turabahamagarira itarike 25 z'ukwezi kwa kane. Rero ibidasanzwe bizoba, ico no hamagara umuntu wese azoze yiteze. Hari ingeso nyinshi usanga vy'ukuri umuntu yaragerageje guheba bikanga, muri uko guhimbaza nyene azoze yiteze ico gitangaza yuko uko azobaje siko azosubira inyuma, abantu bazoba deliver mu buryo butandukanye. Murakoze cyane. Munyemere nongere ko nakandi Yohana igice ca 5:17 havuga ngo data aracakora na jewe ndakora. Uwo ni Yesu yariko arabivuga. Amen. Hanyuma tugiye kuri histoire y'abana b'Isirayeli, uzi ko mu kutambukira mu gihugu c'isezerano ntihakoze amabombe, ntihakoze ubuhinga bw'isi bugezweho no munsi. Imana yabaye instruction ati tonda umurongo, shiraho abaririmbyi imbere, mutazira, mwihakamo, ibihome Bibiliya imbwira ngo birabomoka atawubikozeko. Bivuga iki? Ubu data gikora aracakora n'ubu ibihome vyosiduka utabanje kumara mu majene menshi, ariko kuko wemeye kumvira ijwi ry'umwami. Burya twicaye ngaha nka umengo ni organisation turiko turakora, ariko Imana ikoresha abantu. Nk'ubu dushaka kuba turiko turatumirira umuntu amaze imyaka myinshi ariko arasenga, ariko destination y'ahantu agomba kuronkera igisubizo akaba ari muri iyi moma ya worship. Reka ndabifatanye niki, turi mu bihe vya Pasika, ni gihe cyo kujabuka. Ni mu ndwi 25 azoba ari muri iyo ndwi ikurikira Pasika nyene. Ni gihe tuzaba turiko turagira intsinzi y'umwami Yesu Kristo. Naho utoba ufise yindi mpamvu kuraba wewe, kaze dufatanye dushime ico umwami yakoze akaba yaduhaye kujabuka. Ubwo ubuzima bwawe urashaka kujabuka barriere umwasi yaguteza imyaka myinshi, ugasanga n'uwo munsi nyene wo kujabukira mu bisubizo byawe. Ugasanga turi mu ishengero, umwaka wacu witwa umwaka w'itangaza bidaharurika. Yes, uyu munsi nyene ushaka kugenda utahanye ibitangaza bidaharurika. Yes, abahezagire cyane. Twovuga byinshi ariko turiko turamotiva abantu tubasaba ngo kaze. Nivyo abantu bumva byinshi, hari ama programme menshi y'amashengero hari iki, ariko ndakubwira iki ngo urimwe na rimwe ngo amazi yariburuka. Ntugatakaza akaryo kaje, ntuzi ko urazi ko dushaka kuba turiko turateguriye evenement juste kugira umuntu umwe gusa tabako, kandi hakazoba hari abantu ibihumbi ngaha muri iki kibanza, ariko hari umuntu imwe Imana ishaka gusa. Uwo muntu ninde yakubwiye ko atari wewe? Nico gituma ukwiye gucakira ko karyo ntikagucike, kuko amahigwe yawe ntaza kabiri azarimwe gusa. Yesu abahezagire cyane. Ego muriko muravyumva bariko badusigurira, mbere bahereye basigura icari cyo guhimbaza, bariko ravuga impamvu nye dutegezwa guhimbaza, bariko ravuga ico guhimbaza bizana, ico guhimbaza bitanga. None ndababaze akandi kabazo, iyo tariki 25 z'ukwezi kwa kane muzokwisangiza ibikorwa mwebwe mwenyene nka Amazing Miracle Church, canke tuzohasanga n'abandi batumire vuga tuti turafise abavuga butumwa bavuye, canke abandi bantu bazoduza kudufasha guhimbaza bazoba bavuye ahandi hantu barahari?
Murakoze cyane menyesha makuru Alan kutubaza iki kibazo. Ni ikibazo kandi by'ukuri abantu benshi bari bakeneye kumva. Icambere nuko umutumire wa mbere azobari mpwemu yera. Amen. Mpwemu yera azobari muri kino kibanza. Kandi nyene vy'ukuri naho itariki itarashika yamaze kwitegurira umuntu wese, yamaze kwitegura mutima wiwe kuba muri kino kibanza kumugirira neza. Icya kabiri turafise abatumire batandukanye, harimo umwe adasanzwe azoba ariko arafashanya na Sounds of Miracles ya hano mu ishengero rya Amazing Miracles Church, umukozi w'Imana, umuririmbyi adasanzwe muri kino gihugu, Imana iri kirakoresha ibidasanzwe, Dongire, bita Dongire benshi baramuzi, by'ukuri Imana iri kiramukoresha mu buryo budasanzwe. Rero uyo harimo n'abandi batumire benshi kuko twebwe turafise uko dutumira, ariko mpwemu yera wewe aragura mu gutumira. Rero uwo nibaza ko vy'ukuri ari wazoba ari karafashanya na worship y'ishengero rya Amazing Miracles Church, yitwa Sounds of Miracles, yo muri no shengero, na wazoba ariko aratugaburira, aduhezagira, aduterura muri ico kirere. Ego murakoze. Ntihenze itariki 25 azoba ari ku munsi wa gatanu. Neza na neza ihimbaza nyezina zotangura sangana. Murakoze gose kandi birafasha umuntu wese yo bari karatwumviriza kugira ngo ntazacegwe. Uguhimbaza kwacu bizotangura isaha 12 z'umugoroba. Nukuvuga ngo tuvuze isaha 12 sugushika. Isaha 12 nukuvuga ngo tuzoba dutanguye. Bisigura ngo umuntu wese ari karatwumviriza 17:30 ibibanza bizobiko birafatwa. Ahubwo vy'ukuri mbere no hanura n'umuntu wese katwumviriza yuko 17:20 yobe yamaze gushika kugira ngo atangure gutegura impwemu yiwe, kugira ngo vy'ukuri ivyo umwama azoba yateguye ntihagire ikintu kimwe kizomuca hirya canke kizoca muca mu myanya y'intoki, kugira ngo atangure gutegura impwemu yiwe, atangure gukreye ikirere c'imwemu kizoba kiraho hantu. Rero boshika 17:30 18 no kuvuga ngo ikirere kizoba cahindutse. Murakoze. Ego mu kurangiza reka duhe akanya gato umwe mu barongozi ba Amazing Miracle Church abanze yongere atwibutse gatonya mu majambo make kubo baba batari bavyumvise neza, atwibutse mu majambo make ariko arashirako n'agasunika rugi avuga icarico guhimbaza. Murakoze cyane. Ndabashimiye kunyongera akakanya kuko iki ni kintu aho ndagitanguriye cyane recereje umutima wanje gutazira no guhimbaza. Mu bindi bihe abantu bazi ko kuririmba, murabona ko kenshi iyo turiko turaririmba dukoresha indirimbo z'abantu Imana yahaye ingabire zo gukeya bagakora indirimbo, ariko kutazira binyuranye n'ivyo, bitandukanye n'ivyo. Nugusuka ibintu biri mu mutima wawe, naho utojana n'umuziki kujya babigira baririmbyi, ukakoresha amajambo no connaissance yawe yica Imana yagukoreye, bitandukanye n'ivyo. Kandi kuvaho menye iryo banga, je ndashinga intaha imbere y'iyi kamera ko hari ibintu bitakinsaba ko mbanza gusenga amajambo menshi, kubera ko gutazira bizana ubwiza bw'Imana mu kibanza urimo kwanza. Sinzi n'umuntu ataramenya ibanga kunasenga, kuko urashaka kuba usenga aho hantu iyo Mana itahari, kubera ko ntiwamenye ukuntu tangura umanura ubwiza bw'Imana ukoresheje gutazira. Kuko umviriza, naho jewe ndi umuntu nkakora akantu ukagira ukanshimira cyangwa ukantazira izina uti vraiment ndashima, ndumva nezerewe, guti iyo Mana itonezerwa igihe uri kurayishimira nk'umwana wayo. Kandi aya mashimwe ivuga iberamwo sayi ibikoko, sayi ibiti, yego ibiti ngo n'abantu Imana yaremye, kuko nibo yahaye ubwenge bwo gutahura ibikorwa by'intoke zayo. Kandi ikindi naco yahaye Bibiri ivuga ngo jewe umuntu narinde aho ugomba kunganisha nawe. Uravyumva, Imana yatugize abadasanzwe, temake atakindi twokora atakushimisha akanwa kacu n'amajambo, imitima yacu ikavuga ikadudubiza biciye mu ndirimbo. Rero nagomba mfasha abantu n'utoshobora kuza muri iki kibanza agahura n'iyi message, mfasha umuntu ko guhimbaza no gutazira ibi bintu atari gikorwa c'ishengero, ariko ari gikorwa c'umukristo wese ahari, kandi agomba kukimenyereza mu buzima bwiwe rukristo, kuko bizomutuma hariho amasengesho atakiguma,
kuko iyo uyaga n'umuntu akwegereye ntuvugisha ijwi rininiya cyane. Iyo uganira n'umuntu ari hafi yawe nturuha mu mihogo, nturuha mu nkomezi, kubera ko byavuye he wamuhamagaye uti kaze ndagukeneye. Bica hehe? Mu gutazira, bica hehe? Mu guhimbaza. Ugiye kwagura ukaraba ababivuga ko cyane ngo ugomba kugurura amadirisha y'ijoro, ukoresha gutazira no guhimbaza. Ugomba guhamagara ibiri kure cyane, ugenda mu gutazira no guhimbaza. Noneho nibaza ko uwivuga uwamugabiye ntibarinda kumubwira byinshi. Wewe nimba ufise impamvu, kaze dufatanye, kandi ndazi ko ibidasanzwe bizokoreka bizabahezagira. Barakoze cyane. Reka dusubize mikoro gato Jean Claude nawe kugira adufashe kano kabazo kanyuma. Jean Claude, nshaka ufashe usigurira ko radukurikirana, ubabwiye neza neza ikibanza aho Amazing Miracle uno munsi herereye, ubibutse na gahunda ya igitariki 25 uce ongera babwire ningene ibikorwa vya Amazing Miracle bisanzwe bitunganije mu yindi minsi atagikora kiba kihanwa titi. Donc programme y'ibikorwa by'urushengero ingene biba bimeze kugira iki, hariho abazoba baje uwo munsi bakaryoherwa canke bagakogwa ko n'umutima canke n'ubipfuza kuza kusengera ngaha kuri Amazing Miracle Church, bamenye indinganizo y'ibikorwa vyo ngaha ku rushengero. Murakoze cyane kuduha kano karyo kugira ngo dusubire kwibutsa abantu iki kibanza gishasha aho gitumbereye. Twagira tworiyane abantu ariko ratwumviriza bose bipfuza kuzokwifatanya natwe canke kwifadikanya natwe n'iyindi minsi dusanzwe dukorana ama programme y'ishengero. Reka mvuge umuntu azananye muri ville afata bisi ya Mutakura, afashe bisi ya Mutakura, araza ashitse kuri Municipale, arava safati rya Mutakura agashika kuri Sodeko. Urarengana Sodeko, hariho sare ya mbere bita la Stadere, nayo nyene urayirengana. Imbere gato niho hari ishengero ryacu rya Amazing Miracle Church, na hahoze sale bita Vyizigiro Center. Hegereye ubugira ushike aho bita kwa komine, ni kwikaburimbi nyene kwibarabara kujya Mutakura, kugira ngo ntihaze hagire umuntu numwe azimira. Ahandi naho urashobora kuza bitumberanye n'umuryango nyene wa Militaire Ngagara, ikambi ya Militaire Ngagara ni imbere yaho gato. Noneho turaza gusiga noneho nimero yacu ku buryo umuntu yoba atabonye neza canke atahumvise neza azoshaka kuduhamagara umwanya wose, telefoni bayuguruye kugira ngo dushobore kubafasha kuhashika vyoroshe. Programme y'ishengero nayo iyindi minsi turabahaye ikaze kandi imisi yose kuwa gatatu isaha 12 ishengero Amazing Miracle Church tuba dufise kit itangura 18h jusqu'à 20h, na dimanche guhera 9h, no kuvuga saa 3 z'agatondo gushika midi. Rero muhawe ikaze. Vyukuri turamaze kumva benshi badutelefona yuko bari bipfuza kwifadikanya natwe kandi vyukuri banezerewe kuba turi muri kino kibanza. Rero tubahaye ikaze, vyukuri umwami azobanezererwa cyane kwifadikanya natwe. Murakoze. Tufashe abantu yavuze, avuga cyane cyane kuba ariko bava nko mu gisagara ca Bujumbura, ariko turi muri commune iri muri nord y'igisagara. Hari abantu bashaka kuva za Mutakura, hari abantu bashaka kuva za Kamenge, za Cibitoki, bakazana n'izindi nzira bakoresha za Carama uko. Rero twagomba tubabwire ko ahantu harazwi cyane cyane abantu benshi nibaza ko bahazi ahantu bita kwa komine. Kwa komine barahabona, hahurira amabarabara menshi, irimanuka riva kuri Hope, riva ku Mutakura, rimanuka muri 10, n'iri riva muri ville. Twagomba tubwira abantu ko nahantu hamenyekana, sa hantu winjira muri quartier ngugire, ni kibanza kiri kwibarabara n'izina, handi sare imenyerewe cyane kuri iryo zina rya Vyizigiro Center. Hakorewe amamanza menshi, abantu bahazi mu buryo butandukanye. Twagomba tubatumirire kabisa ko nta muntu azozimira. Turahari kandi twashizeho n'ivyapa bibereka aho hantu. Utereje amaso kuri iyi ntuze nibaza ko icapa kinini kiboneka ni ciri shengero ryacu. Rero nta uzozimira, uvuye muri ville ucuraba mu bubafu bwawe ucubona ico capa kwirembo ry'iyo sare y'iki kigo. Uvuye hari uraba mu buryo bwawe, uvuye muri Kumutakura uraba mu buryo bwawe ucubona icapa canditse ko Amazing Miracle Church.
donc hanyuma babwiye ko hariho n'inimero kandi tuzogerageza no gushira ku mbuga zitandukanye adresse kugira ngo n'udashoboye kumva ibi ngaha muri video azotubaze kuri izo mbuga cyane cyane imbuga zanditse ko izina ry'umwungere mukuru ugiye kuri Facebook arahari Pasteur Edmond Nkengurutse, YouTube n'izindi. Umuntu wese ntihagire umuntu agira intambamye yo gushika ngaha, abana b'ishengero bari kuri izo mbuga kugira ngo bamenyekanishe aho ikibanza kiri. Ntihagire umuntu n'umwe azosiba ngo nuko yazimiye. Yesu abahezagire cyane. Reka nanje ndabakengurukiye cyane, mwakoze kuba mwakoranye natwe, namwe Imana ibakomeze kandi yongere ibaha ingoga zo gushikana ubutumwa bwayo kure. Ndabashimiye cyane, nongere shimiye bariko badukirikana kuri Yaganawe TV. Ndabibutse ko bari mushasha ugire sabone, commentaire n'ikibana twabasigiye kugira muze muragira gute mugira ico mutwipfurize canke aba tumire mukene ko twotumira cangwa ari ako dukosora. Ndabibutse ko ndakunda cyane, yari Ale Alan kuri Yaganawe TV. Hamwe na Yaga nawe TV, ubwenge ni wo mutima, ubwenge ni wo mutima.